Un tornado de fuego, o firenado, es un fenómeno raro que ocurre cuando un incendio intenso genera aire muy caliente que sube rápidamente. Ese aire ascendente, al mezclarse con vientos cruzados, comienza a girar, formando una columna de fuego en espiral. Es como un remolino de fuego que puede alcanzar decenas de metros de altura, y se alimenta del calor, oxígeno y materiales combustibles del entorno.